gran sok. Fransman, mo dir ou, enn gran sok, parski li mem ki ti mo dernie sipor deza, mwa mo ankor pe lekol, tousa. Parski enn kou, mwa mo tann la, parol, pa tro kwa, inkrwayab. Li mem ki ti pe ed mwa lor tou. Se mo sel paran inik. Wi, mo konn li, kan mo konn li bien, wi, enn dimoun extra violan, me mem sa, nou dir li vini, sorti laba, vini. Li kontigne, li fer pou mwa, ou konpran? Parski li kone led mo ti bien bizin, parski lekol, tousa. E mo konn sa madam la depi lanfans, e mo konn li par Dan, nou ti kriy li Dan. Nou grandi ansam. Me mo konn li ti enn bon dimoun, ti trankil, kontan koze, riye, badine. Me apre kan linn marye, linn separe, linn al kot, anfin, linn marye, linn kit landrwa, linn ale. Me dernie fwa ki mo'nn trouv li, se lamor so mama dan mwa de me. Mo pa'nn trouv li ditou ankor, me la, azordi lematin, mo'nn gagn nouvel ki linn desede. Se bien tris.